Hey, Mom, I'm crying. Sanvi, you're right. Name. Na write properly. Na aise likhte. Mera name likho. Wa dikh hi nahi raha. Wa dikh raha hai dono ke dono. Next. Matar, sadak. Magar, sadak. Isse sadak. Mahal. Okay. Two times repeat. Okay. It's okay. Chalo. Next. Mahal. Ma'am, ears. Mahal. Y-E-A-R-S. Ears. Next. Chamak. Nahar. Senior KG. Senior KG. Bajan. Bajan. My name is Kayur. I am a boy. I study in grade 1. My school name is DAV. This is about yourself, okay? 0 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
One table. 1 0 is 0, 1 1 is 1. 1 1 1 होता है ना ब्रेड जैसा स्वीट बन वो सब. Okay, I will ask you now. One eight is eight. 1 9 is 9. 10 is 10. Yes. Now 0 5 is 0. 0 5. 1 10 is 0. 1 10 is 10. 0 5 is 0. 0. Yes. 0 0 is 0. 0. 0 1 is 0. 0. Okay. 1 4 is 0. 4. Yes.